Nungcruba thamoicna eral oire warakchaba ngamda thamoicigi maralni lanjare ai nangonda lanjare chaibiramu aibu nachil penama mapokdare lakni oina pokdunama nushi haiba simatan yabiyu Nungcibani khangje wathok chaunaba pamjabani yaje maicha khangnaba nungcibani khangje wathok chaunaba pamjabani yaje nakse aina pangloida be nungcibini nangna chikliba laisi Wangmalan tabangamba oichage Nungshi wasak nakpangamjage Pinali priba khong phang se karai Chang sili adomak ay wajan Handakli adomak ay kapjarani Ay di pun siwari karino Kalay damak hingbalo ay hapsi Nungshi chawruba thamoy languknay Lanjare ai nangonda lanjare chaibiramu aibu nachil penama mapokdare lakni oina pokdunama nushi haiba simatan yabiyu Kathokpada nokpa phawbara apambabu kallaktaba kanna laibara nungcibabu kathokpada nokpa phawbara apambabu kallaktaba kanna laibara Namakse thadoklani nangidama Phangloidaba nungcibana hena nungci Yaroidaba mapamdara hena khalli Aidi mapuksimagi pirang kanglaro Jarangi mathang mapukamada Thambirang hajang dadak fampama Mathang mapoktanang ay kangnaba Waraw ranu handaki mapokshimadi Lanjare ay nangonda lanjare chaibiramu aibu nachil penama mapokdare lakni oina pokdunama
si matang